Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas nüüd saame punktipilve andmestikku ette valmistada InfraWorks tarkvaras kasutamiseks. Me endiselt jääme punktipilve mõiste juurde ja varasemalt oleme siis Maa-ameti veebilehelt alla laadinud madallennu info, selle lahti pakkinud ja samas ka filtreerinud, et meil on ainult maapinna punktid. Nüüd kasutame Autodesk Recap nimelist tarkvara, mis on enne kõike Autodeski tarkvaras mõeldud just nimelt ka punktipilvede eeltöötluseks ja ettevalmistamiseks nende kasutamiseks näiteks Civil 3D tarkvaras või ka Revit tarkvaras või ka InfraWorks tarkvaras, millele siis meie hetkel fokusseerime. Seega otsin ma enda arvutist tarkvara nimega Autodesk Recap. Käivitan selle. Kui tarkvara on käivitunud, erinevad dialoogid, mis mind tervitavad, panen kinni, okei. Ja seejärel alustan uue projektiga, klikkides nupul New Project. Minu projekti fookus on punktipilvede importimine, seega valin Import Point Cloud, teen selle kliki. Ja nüüd saan määrata projekti asukoha. Klikkin siin vastaval Real, mis määrab projekti asukohta ja tekitan siis näiteks alamkataloogi endale meelepärasesse asukohta. Oletame, et minu näite puhul on see kataloog järgmine ja panen projektile ka nimetuse, näiteks TalTech. Selle klikin Proceed. Järgmine samm on Select Files to Import või võin võtta ka tervest kataloogist kõik failid, antud juhul töötaksid mõlemad variandid. Klikin Select Files to Import, liigun kataloogi, kus siis eksisteerivad minu LAS failid. Ja valin hetkel Shift-klahviga kõik need failid, 12 tükki. Samas kui sinu näites on neid vähem, siis validki üks või kaks faili. Klikin seejärel Open. Nüüd panen tähele, et mul on võimalik kasutada siin ka filtrit. Ehk siis panna peale teatud intensiivsuse filtreering. Ehk siis ma tahan näiteks võib-olla seda punktipilve justkui hõrendada. Hetkel ma jään mõlema serva juures nullist sajani, nii et ma mingit filtrit otseselt kasutada ei soovi. Samas panen tähele, et siin üleval on lisanup Advanced. Klikin ka sellel. Siin ma saan panna paika jällegi teatud filtri, ehk siis resolutsiooni, millise võrgustikuga minu punkte sisse võetakse, kas neid filtreeritakse või mitte. Vaikimisi võib siin olla näiteks 5 mm või 10 mm. Mina olen selle seadistanud kui 0. Oluline on seejuures määrata, mis koordinaatsüsteemis need punktid on. Seega siin ma kindlasti peaksin tagama, et nii current kui target koordinaatsüsteem klikkides vastaval kastil oleks just nimelt Estonia97.estonia mõlemas osas. Minu vertikaalne telg on set telg, see jääb nii nagu siin hetkel ka näha. Ja seejärel võin juba klikkida siin nupul Import Files. Panen tähele, et korraga näidatakse mulle nüüd siin 12 faili ja toimub nende failide sisuliselt konverteerimine recap formaati. Aga see recap formaat on kasutatav ka teistes Autodesk tarkvarades. Lisaks ta on Autodesk tarkvarades nii-öelda optimeeritud faili formaat, et seda on lihtsam siis nendes tarkvarades avada. Samas kui me kasutaksime mõnda muud tarkvara, siis ilmselt seal on jällegi teised võtted kasutusel, kuidas neid punktipilvi saab kasutada näiteks siis projekteerimise või disaini tarkvara juures. Lisaks antud juhul täidab ka recap teist funktsiooni. Nimelt kui meil hetkel on kõik need failid eraldiseisvad ja nendes tehakse ka eraldiseisev recapi fail, siis InfraWorks tarkvara jaoks soovin ma saada kombineeritud faili samamoodi. Ehk siis need 12 faili oleks pandud kõik kokku, moodustuks üks suur punktipilv siis üle nende 12 ruudu. Juhul kui ma kasutaksin enda projektis ainult ühte kaardiruutu, siis seda nii nimetatud kokkukleepimist teha ei oleks vaja. Aga see kokkukleepimine on tegelikult väga lihtne, sisuliselt me ekspordime lihtsalt info välja omaette failina. Nüüd tuleb lihtsalt oodata, kuniks kõik need failid on konverteeritud. Edaspidi saame juba recap tarkvara kasutada oluliselt kiiremini, kui see konverteerimine on tehtud. Nii et varsti jätkame. Konverteerimine võib seega mõne aja võtta.
sõltub, kui palju siis neid erinevaid tükikesi konverteerida vaja on. Kuid kui see on tehtud, siis saame liikuda järgmise etapi juurde, mida siin tarkvaras nimetatakse indekseerimiseks. Indekseerimine tähendab lihtsalt seda, kuidas need üksikud failid omavahel kokku sobituvad. No meie näites on see tegelikult väga lihtne. Nad istuvad lihtsalt üksteise kõrval või all, kuid kui me kujutaksime ette, et see punktipilm on saadud näiteks läbi fikseeritud punktide skaneerimise, näiteks kasutades selleks mõnda lidarseadet, kindlast punktist, skaneeritakse punktipilv, seejärel nimutatakse see mõõdistuspunkt teise kohta, kas või hoone sees või hoone väljas, jällegi skaneeritakse 360 kraadi, ja siis ühel hetkel on vaja need kokku kleepida. Siis on selge, et mitmest erinevast punktist on saadud kattuvaid alasid või kattuvaid punkte. Ja seetõttu võib ka see indekseerimine võtta siis sellistel puhkudel mõnevõrra rohkem aega. Kuid siin me selleks midagi rohkemat tegema ei pea. Me ei pea näiteks näitama ära, et kus punktides meil need kokku sobitumised peaksid toimuma ja nii edasi. See toimub siin hetkel automaatselt. Klikin lihtsalt Index Scans. Ja nüüd ootan, kuniks on klikkida Launch Project, klikin ka sellel. Ja nüüd juba kuvatakse mulle kõik need 12 ruudukest üksteise kõrval ja ma näen kogu selle ala maapinna punkte. See võib tunduda, et just kui oleks maapinna mudel juba, aga nii see ei ole. Kui ma suurendan sisse, siis ma näen, et tegemist on tiheda punkti pilvega. Navigeerimine on siin Recap tarkvaras sarnane teistele tarkvaradele. Kui ma tahan suurendada, vähendada, kasutan kiire rolli. Kui ma tahan lihtsalt mudelit pöörata, kasutan paremat kiire nuppu, hoian seda all ja siis kiirt pöörates saan pöörata. Ja seda siis sõltuvalt jällegi punkti suhtes, kus ma parasjagu selle kliki teen. Või kui ma hoian all kiire keskmist nuppu, siis ma saan nihutada. Ja selliselt liigutades saan navigeerida just sellise vaatepunkti, mis mulle parasjagu vajalik on. No näiteks ma näen, et siin Tallinna Tehnikaülikooli ümbruses osaliselt on meil tegemist siin hoonetega ja seetõttu need hoone alused pinnad on ka tühjad. Siin ei saa olla punkte, sellepärast et maapinda kui sellist siin pealt vaates ju näha ei ole. Nüüd teiselt poolt, mis juhtus konverteerimise käigus? Nimelt me tõime sisse ju last failid. Kui ma vaatan enda projekti kataloogi, see kuhu ma salvestasin ka Recapi projekti või faili, selleks on siis järgmine kataloog, siis Recap salvestab enda projekti info sarnaselt ütleme InfraWorksile, et on projekti nimetus, mis siis kannab faililaiendit RCPH, see on veel kord projekti failinimi ja faililaiend. Ja lisaks sellele, kui ma klikin nüüd siis vastava nimetusega alam kataloogis, siis ma näen, et siia on koondatud RCS laiendiga failid. Need on nüüd konkreetsed punktipilve failid, mida ma saan kasutada ka teistes Autodeski tarkvarades, näiteks Civil 3D või InfraWorks või ka Autodesk Revit tarkvaras. Nii et kõik need üksikud LAS failid konverteeriti mul üksikuteks RCS lõpuga failideks ja faili suurused on enam vähem samas suurusjärgus. Nüüd, kui ma aga sooviksin saada ühte RCS faili kõigist nendest 12 tükist, või lihtsalt sooviksin näiteks mingit konkreetset ala siit välja lõigata ja teha sellest eraldiseisev RCS fail, siis selle jaoks ma kasutan eksportimise funksionaalsust. Klikkides siin Home või siis maja ikoonil, saan liikuda Import-Export hüpiku juurde ja näen, et siin on olemas Export. Klik sellel nupul, kuvatakse kataloog, kus ka minu projekt hetkel asub. Võingi panna näiteks nimetuse, võibolla TalTech, ja võibolla ala kriiks pool. Saan valida siit ka failitüübi. Mind hetkel huvitab kindlasti, et selleks on kohe RCS, nii et RCS faili lõpuga fail ja ütlen save. Ma näen teavitust, et tõepoolest luuakse üks koondatud fail ja RCS faili lõpuga. Mul on võimalik vaadata seadistust, et nimelt näiteks Unify Settings. Võin tõmmata selle siin ka miinimumi peale, et ma ei taha vähendada just kui punktide arvu. Ja seejärel Let's go Unify my project scans. Teen klikki selle peal. Toimub nüüd eksportimine, mis järel on mul terviklik RCS fail, üks fail, mida ma saan kasutada InfraWorks tarkvaras kui punktipilve, mille baasil ma saan luua InfraWorks tarkvaras maapinna mudeli. Kui eksport on lõpetatud, siis me peaksime vastava faili leidma ka
vastavast kataloogist. Seega panen tähele, et minu 12 üksikud faili on kokku liidetud vastava nimelises failis ja ma näen, et tegemist on tegelikult päris mahuka failiga, antud juhul 4 gigabaiti, kuid üldjuhul selle faili avamine InfraWorks tarkvaras probleeme ei tekita, aga muidugi tuleb arvestada, et riistvaraliselt oleks meil ikkagi arvutis piisavalt ressurssi, mis tõttu mahukamate näidete tegemisel, milleks kahtlemata see näidega on 12 kaardi tükki, oleks arvuti ressurssi seal circa RAMi tähenduses 16 gigabaiti või nii. Võib saada hakkama vähemaga, aga siis see võib oluliselt mõjutada ka meie töötamise efektiivsust, kiirust. Nii et seda faili me kasutame hiljem juba InfraWorks tarkvaras. Ja selle faili baasil InfraWorks tarkvaras loome ka maapinna mudeli. Recap tarkvaras on terve rida teisi võimalusi, mida me siin teha saame, kuid sellest juba edasistes videotes läbi erinevate moodulite.